Nyob zoo ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, thiab ib tsoom Hmoob cov tub txawg thiab tub ntse. Hnub no kuv tuaj tham zaj lus no, tsis yog yuav tuaj tawm tsam ib leej twg. Kuv tsuas tuaj tham li kuv txoj kev xav xwb. Peb tib neeg ua neej ua neeg nyob, nyias muaj nyias kev xav. Yog li, raws li kuv txoj kev xav mas, tub txawj thiab tub ntse mas yog ob leeg neeg sib txawv deb heev, yeej tsis muaj kev xav thiab kev paub zoo ib yam. Ua ib tug neeg nyob, yog nws txawj thiab nws ntse lawm, tus neeg no nws tsis muaj teeb meem rau nws tus kheej, nrog rau nws cuab kwv tij, nrog rau lub zej lub zog, nrog rau lub teb lub chaw, thiab nrog rau tag nrho nws haiv neeg. Vim nws muaj kev yoog tau ib pab neeg, yoog tau ib tsoom neeg nyob nrog nws, mloog thiab yoog tau cov neeg hais lus phem, tus neeg hais lus zoo, tus neeg hais yog thiab tus neeg hais tsis yog, los nws muaj kev luj cov lus tso rau ib tsoom neeg ua txoj kev xav thiab txoj kev txiav txim. Tus neeg txawj ntse no, vim nws muaj kev kawm nrog rau nws txoj kev ntse. Kev txawj yog nws tsuas kawm mam txawj xwb, ces nws tsuas txawj li nws txoj kev kawm xwb. Yog tias nws muaj kev ntse, ces nws siv nws txoj kev ntse los siv ces haum lub teb lub chaw, haum tau ib tsoom neeg tag nrho. Yog li tus neeg txawj ntse, ces nws siv nws txoj kev txawj ntse no los pab lub zej lub zog ua neeg txo hwj chim, tsis siv hwj chim los yuam ib tug neeg twg, los yog ib pab neeg twg los ua li nws hais thiab kom ua li nws ua. Nws txo nws lub hwj chim, txawm tus me nyuam yaus los nws los nrog tham tau, txawm tus neeg laus los nws nrog tau, txawm yog nom yog tswv los nws poog tau. Ho tus neeg txawj xwb es tsis ntse, nws tsuas mus kawm txawj xwb, nws yoog tsis tau ib pab neeg uas tsis muaj kev txawj thiab kev kawm. Piv txwv li yog ib tug neeg twg kawm tau doctor degree, es muaj ib pab neeg tsis muaj kev txawj thiab kev kawm, ces tus tub txawg no yuav yoog tsis tau pab neeg no. Txawm pab neeg no muaj cov ntse los, tus tub txawg no yeej yoog tsis tau thiab yuav tsis pom, yuav tsis ua li pab neeg no pom zoo li. Tus tub txawg no mas nws tsis kav txo hwj chim li, nws tsuas nrog tau thiab tham tau nrog tus neeg muaj meej mom ib yam li nws xwb, vim nws muaj txoj kev khib xeeb. Yog tias ib tug ntse es tsis muaj kev kawm theem siab los ua tus coj ces nws yuav muaj kev tawm tsam, nws yuav tsis hwm tus ntse no li. Tus tub txawg no nws yuav tsis kav txo hwj chim los pab zej pab zos. Yog nws pab los nws tsuas pab nyiaj txiaj xwb, nws tsis kam pab lub dag zog, nws tsis kam pab lub laj lim tswv yim thiab, vim nws tsuas xav tias nws yog tus txawj dua, nws tsuas xav kom ua li nws hais thiab nws txoj kev nyiam xwb. Cov tub txawg no yog nws tuav ib lub koom haum lawm, nws yuav tsim txoj cai nruj, txawm yuav yog thiab tsis yog los nws yuav tsum kom cov pej xeem ua raws li txoj cai. Cov tub txawg no yuav siv cai los tuav los tswj, yuav muaj txoj kev nruj ua rau tej pej xeem tsis muaj kev kaj siab, ua rau lawv koom tsis tau. Cov tub txawg no yuav ua muaj teeb meem rau lawv tus kheej heev, thiab yuav muaj neeg muaj kev ntxub ntxaug ntau heev. Ntawm no hais txog Hmoob tus cwj pwm uas tsis muaj kev haum xeeb li. Peb tej niam tej txiv muaj tus cwj pwm uas tsis nyiam lwm tus neeg siv cai nruj los tswj kav lawv, los txhim kho lawv, muaj kev hloov pauv. Peb tej niam tej txiv tsuas nyiam txoj cai uas tso xoob xoob, maj mam hloov, maj mam kho, hais lawv yeem mam li ua, hais lawv yeem sawv daws pom zoo mam li los kho, mam li los hloov. Yog tias lwm tus neeg siv cai nruj los tswj kav lawv ces, yog muaj ib pab neeg los tawm tsam tsis nyiam ces, lawv yuav tawm tsam yus. Thaum lawv tawm tsam yus tag ces tsis muaj kev haum xeeb lawm ces, lawv yuav coj lawv pab neeg ntawd tsiv tawm mus nyob rau lwm lub zos. Thaum no pab neeg no yuav yog yus tus yeeb ncuab. Thaum zoo li no lawm ces tham tsis tau, kho tsis tau lawm. Hmoob txoj kev tsis sib pab tsis sib txhawb ces zoo li no ntag tiag. Hmoob thiaj nyob tsis ruaj chaw, ib tug tsis pab ib tug. Hmoob thiaj khiav khiav mus puv ntuj. Yog li ib tsoom me tub txawg, yog nej tsuas kawm txawj xwb, txhob rawm maj los siv cai los tswj los kav Hmoob mog. Nej yuav tau mus kawm kom ntse, txo nej lub hwj chim los pab lub zej lub zog, los pab nej tsoom Hmoob, los pab lub teb lub chaw, thiaj los kawm Hmoob txoj kab li kev cai, Hmoob txoj kev nyob no, thiab Hmoob tus cwj pwm, nej mam li rov los siv cai tswj kav Hmoob nawb mog. Hmoob lub neej thiaj yuav tsis puas ntxiv. Nej tej me tub txawg thiaj li yuav tsis puas koob thiab puas npe nawb mog. Ib tsoom me tub txawg, yeej paub hais tias nej txawj kawg lawm, los thov nej tsis tim siv cai nruj nruj los tswj kav Hmoob nawb mog. Nej ua zoo xav nawb mog, nej mam li ua. Ib tsam tsis yog nej los kho Hmoob, tab sis nej yuav los rhuav Hmoob, los ua rau Hmoob lub neej haj yam puas nawb mog ib tsoom me tub txawg. Ib tsoom me tub txawg, nej yuav tau xav zoo zoo, nej mam li ua li nej hais. Txhob xav tias thaum nej ua tsis tau, hais tsis mloog lawm, nej yuav mus siv cai rau luag nom luag tswv tuaj txwv Hmoob. Xav kom zoo mog, txhob xav tias thaum nej hais tsis yuav lawm, ces nej mus tuaj tog tod rov tuaj tawm tsam Hmoob. Xav kom thoob mog, nej thiaj li tsis puas koob nrog Hmoob nawb mog. Txhob xav tias thaum yus muaj mus tuaj tog tod lawm, es yog yus yeej lawm ces tus loj ces yog koj, tab sis thaum Hmoob ploj lawm ces yus yuav ploj nrog mog. Thov mog ib tsoom me tub txawg, txhob ua kam zoo nej siab nawb mog, vim Hmoob tsis muaj teb muaj chaw, Hmoob tsis muaj nom muaj tswv los tswj los tuav lawm. Twb tu Hmoob siab tsis txawj tag, txhob ua rau Hmoob kom tu siab tshaj qhov no nawb mog ib tsoom me tub txawg. Hmoob tej niam tej txiv, tej poj tej yawm yav tag ces yog coj tus cwj pwm zoo li no ntag tiag. Hmoob thiaj tsis muaj kev sib pab, Hmoob thiaj koom nyob tsis tau ua ib lub ua ke, thiaj koom nyob tsis tau ua ib daim av ntag. Hmoob tus cwj pwm ces thaum hais tsis yuav lawm, mus tuaj tog tod, tuaj rhuav Hmoob, tuaj rhuav tshev, ua kom Hmoob lem, ua kom Hmoob tsis txhob sib pab, kom Hmoob tsis txhob txawj sib ntes, ua kom Hmoob nyob tsis txhob sib pab, ua kom Hmoob nyob tsis tau ua ib ke ntag, ces yog tus cwj pwm no ntag tiag. Ua ib siab mog, ua siab ntev nawb mog ib tsoom me tub txawg. Maj mam sib yoog kom txog rau lub caij nyoog peb Hmoob lub neej sawv ntxov, peb mam li los khov nawb mog ib tsoom me tub txawg. Es kuv lus tsuas muaj li no xwb, tsis yog hais tias kuv yuav tuaj tawm tsam ib leej twg, tiam sis kuv tsuas tuaj hais li kuv txoj kev xav, kom peb txoj kev kawm yav tag los lawm, peb Hmoob twb ua tej yam zoo no tawg teb tawg chaw, puag tuam tshoj los txog rau teb chaws Amelikas no, yog tib tug cwj pwm zoo li no ntag. Es thov ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub ntiaj teb ua txoj kev xav txoj kev kawm nawb mog.